Kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times ndine Brian Banda mdzolobuno ndi nkhani zathu mwa tsatane za 7 koloko koma poyamba na imitu yake. Bungwe la SEDED lanimbera kalata mulangizi wa boma pa nkhani za malamulo kuti asiye ganizo lofuna kupeza kampani yatsopano yosindikiza mapassport. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wathandiza ophunzira amsukulu za ukachenjede omwe akusowa ndalama yolipirira maphunziro awo. Ndipo munkhani zina usiku uno dziko la Malawi lachilimika pofuna kuthana ndi kolera pofika mzaka za 2030. Tili ndi nkhani zimenezi kuphatikizanso zina kotero kuti ngati mungathe tiye tikhale limodzi madzulo ano. Nazi nkhanizi bwino lomwe. Bungwe la Center for Democracy and Economic Development Initiative SEDED lalembera kalata mulangizi wa boma pa nkhani za malamulo Thabo Chakaka Nyirenda kuti asiye ganizo lofuna kupeza kampani yatsopano yosindikiza mapassport mdziko muno. Mkulu wa bungweli Sylvester Namiwa wati boma liwerere ku kampani ya Technobrain yomwe inkagwira ntchitoyi poyamba. Kelly na Apollo akusimba zambiri mu ripoti. Namiwa akuti akuziwa kuti boma lakangalika kusakasaka kampani yoti izisindika mapassport mdziko muno. Iwo akuti izi zikusatira kutha kwa contract ya ndalama zokwana 897 million kwacha ndi kampani ya eTechno Systems kumathero a mwezi uno yomwe inali ya miyezi isanu ndi umodzi. Ndiye atabwera Technobrain atafufuza anafuna anadena kuti popeza palibe mgwirizano ndi boma la Malawi ndalama zimene akufuna ndi $3 million ndi $1.6 million America. Kusonyeza kuti amafuna pafupi 2.5 billion. Ndiye malo mopereka contract kwa munthu wina boma likanangozichepesa auza Technobrain ayibwezerese system mchimake. So kuisa ntchito zinazo azipanga aboma nkumayendesa ena amene afuna kumatiberawo azitibera pamenepo. Koma panopa ati apanga ganizo lonena kuti popeza mgwirizano umene udalipo ndi eTech ukutha kumapiro kwa mwezi uno afuna abwerese kampani ina izeyambirenso wani kumanga system ina yopereka mapassport. Ndiyeti kuti choyambirira mdziko muno ndalama yagonja mulibe. Mneneri ku unduna wa zachilungamo Frank Namangale watsimikiza kuti alandira kalata kuchokera ku SEDED. Iwo ati ayankhabe zomwe zili mkalatayi akamaliza kuyiunika. Ndizona kuti alandira ndipo kalata date yake imene alemba ndi pa 12 August 2024 limene lili dzulo kwa office uno kwa AG yafika lero pa 13 August. Ndiponso ndi dzulo lero limene inonso mutifunsa pa za nkhani imeneyi. Chimene nganene ndi choti tikuunikira zimene zili mu chikalata chimenechi ndipo pa nthawi yoyenera tiwayankha zimene zifuna tiwayankhe. Pakadali pano SEDED yaopseza kuchita mbindikiro ku ofesi ya Achakaka Nyirenda ku Lilongwe ngati silandira mayankho sabata imodzi ikatha. Dziko lino lakhala likukumana ndi vuto losindikiza mapassport kuchokera mwezi wa March chaka chino pomwe zidamveka kuti anthu ena adasokoniza makina ogwirira ntchitoyi. Gulu lomenyera ufulu wa anthu lotchedwa Zatikwana campaign lapempha mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera kuti achotse pa udindo nduna yoona zachitetezo cha mdziko Ken Zikhale Ng'oma. Anyamatawa ati Azikhale Ng'oma sakuyendetsa bwino ntchito za nthambi yoona zolowa ndi kutuluka mdziko muno. Anyamatawa akufunanso kuti Achakwera aonetsetse kuti nthambiyi kwayikidwa mkulu yoyang'anira nthambiyi watsopano komanso kuunikira zinthu zoyenera kukonza kuti ntchito za nthambiyi zipite patsogolo. Poyankhula pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe wachiwiri kwa wapampando oyendetsa ntchito za gululi Memory Sebastian wati akufuna zinthuzi zichitike kamba kuti atopa ndi mavuto omwe akupitirira kuchitika ku nthambiyi. Sebastian anayankhula zambiri kwa mtolankhani wathu Pemphero Malimba. Tatopa kuona azimayi ndi ana akugona kumene kuchako usiku ndi usana kudikira mapassport awo chifukwa choti anduna sakuonetsapo chidwi chosintha zinthu ku immigration. Tikufunanso a president asankhe director general watsopano kuti ndi amene akhale aziyang'anira zichitochito zonse za ku immigration. Pakadali pano mneneri wa boma Moses Kunkuyu wati anthuwa adekhe ndi kudikira ganizo la mtsogoleri wa dziko lino
pa nkhani ponena kuti malinga ndi malamulo mtsogoleriyu ali ndi mphamvu yochotsa kapena kuyika pa udindo nduna zake. Akunkuyu ati boma likuchita chilichonse chotheka kuti ntchito za nthambi yoona zolowa ndi kutuluka mdziko muno zikupita chitsogolo. Maloto a dziko lino ofuna kukhala ndi chiwerengero chofanana maudindo pakati pa amayi ndi abambo atha kufera m'mazira ngati zipani za ndale sizikhala ndi chidwi chokhazikitsa mfundo zapadera zotukulira amayi. Katswiri pa nkhani za amayi a Jessica Bwira komanso bungwe la Catholic Commission for Justice and Peace CCJP ndi omwe anena izi pomwe mabungwe akangalika kulimbikitsa amayi kutenga nawo gawo pa chisankho cha chaka chamawa. Kelly Napoli ali ndi zambiri mu ripoti. Pomwe kwangotsala miyezi kuti dziko lino lichititse chisankho, anthu komanso magulu osiyanasiyana akufuna amayi ambiri atadzatenga nawo gawo pa chisankhochi. Koma ena olankhula pa zochitika za mdziko muno akuti khumbo silingatheke ngati zipani za ndale sizikhala ndi chidwi pa nkhani. Mmodzi mwa anthu omenyera ufulu wa amayi yemwenso ndi mneneri wa chipani cha MCP a Jessica Bwira wati zipani za ndale zileke kupondereza azimayi. Kwenti kutanthauza nchakuti njira zimene tapanga sizikuyang'ana ma systems ndi chikhalidwe chimene chikupititsa kutsogolo kuti azimayi asakhala atsogoleri. Sikumayang'anabe azimayi akumanenedwa ngati ma sexual objects oti akakhafuna kukhala mtsogoleri amene adzati ayi amamwamowa amati pamene azibambo atapanga chomwecho palibe amayankhula. Ndipo kwa ine nkhani ndi njira zimene zikanopangidwa ndi boma tiyang'ane wani imene tikuyendetsa ndalama zikhale kuti tikuyendetsa ndalama njira zokomera amayi ndi abambo, njira zokomera mtsikana ndi mnyamata, osangoti achinyamata pamene tikunena anyamata okhaokha. Mawu ake mkulu wa bungwe la Catholic Commission for Justice and Peace CCJP a Boniface Chibwana akugwirizana ndi akabwira ponena kuti papezekenso njira zotukulira amayiwa pachuma. Kufuna ndithu zipani za ndale zike ndondomeko zoyenerera mwachitsanzo pali ndithu zopsamwitsa zimene zimakhalapo kuti azimayi atengepo gawo kuchipani cha ndaleko, kuti ndondomeko zanji zimene anayika zapaderadera kuti azimayiwo akhale kuti akutengedwa ngati anthu akuti atha kuthandizira kumeneko. Kuti kuzipani za ndaleko mwachitsanzo tikupita panopa ku zisankho zachipulula mchipanimo zija zomati anthu azithamanga kukayima kumbuyo kwa azimayi ndi ndondomeko yonena kuti yakhala ikuwathandiza azimayiwo kapena yakhala ikuthandiza kwambiri azibambo. Lolemba sabata ino nduna yoona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo a Jean Sendeza inadandaula ndi kuchepa kwa chiwerengero cha amayi omwe ali ndi chidwi pa ndale. Dziko ngati la Malawi chaka chamawa mmene ndinanenera kuti 2025 tikupita ku zisankho zimene zitufunitsitsa nambala ya azimayi pamene ili pa nambala ya anthu 42 imene ili 27%, tufuna ichoke pa 27% ifike ndithu pa 35%. Zimene zitufuna kuti zitheke ndipo zitheka chifukwa chatsopano kuti ndondomeko imene tili nayoyi panopo yapanga kuti zina zimene zimaoneka zotsamwitsa kuti azimayi atenge nawo mbali, zimenezo zimene taziona kuti zimene zitikazikonza ndi kuti zithandiza bwino kuti azimayiwa asakhale ndi zina chilichonse chotsamwitsa. Mu chisankho cha 2009 amayi okwana 42 anasankhidwa ngati aphungu a nyumba ya malamulo, ndipo mu 2014 chiwerengerochi chinatsika kufika pa 32. Koma mu 2019 chiwerengerochi chakweranso kufika pa 45 zomwe zimayimirira 23%. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wathandiza ndi ndalama zokwana 421 million kwacha kwa ophunzira a msukulu za ukachenjede omwe akusowa ndalama yolipirira maphunziro awo. Thandizoli likuyembekezeka kufikiranso sukulu ya primary ya Mpatsa yomwe inagwa ndi namondwe wa Freddy. Thandizo la ndalama lidachoka ku thumba la chifundo lomwe Achakwera adakhazikitsa. Kathe Maulidi ali ndi ripoti. Pa ndalamayi ndalama yakwana 225 million kwacha yaperekedwa ku sukulu za ukachenjede zokwana zisanu ndi imodzi, ndipo sukulu iliyonse yalandira 37.5 million kwacha, kukwera kuchoka pa 20 million kwacha
yomwe sukuluzi zidalandira chaka chatha. Sukulu ya Mpatsa Primary yomwe idawonongeka ndi namondwe wa Fred nayo yapatsidwa ndalama zokwana 225 miliyoni kwacha. Polankhula achakwera adatsindika kuti apitirira kuthandiza ntchito za maphunziro mdziko muno, ponena kuti amadziwa kuti maphunziro ndiwo amaongola tsogolo la dziko lililonse. The goal of the Presidential Charity Golf Tournament is simple, yet profound: to unite us as a nation around our shared values and common purpose, to uplift those in need and invest in the future of our children. Jafet Kabalabale adayankhulira ophunzira anzake osowa ndipo adayamika mtsogolo wa dziko linoyu popereka thandizoli ponena kuti lithandiza kulipira maphunziro awo komanso zina zomwe wamafunikira pa maphunziro. Thandizo limene lithandiza kwambiri foya kuti ambiri mwa ife tikuchoka mabanja ochepekera komanso ena ndi mwa ife ndi amasiye. Ndi chithandizo chimenechi chitithandiza kuti tikhale chidwi chathu kwambiri pa maphunziro, osaganizira kuti fees ya ulendo ya chaka chimenechi kapena ya semester imene titenga. Wapa mpando wa komiti ya sukulu ya primary ya Mpatsa Stanley Shawa nawo adathokoza achakwera, koma adapemphabe kuti pali kufunikira kuti paperekedwe ndalama zina zothandiza kumangira nyumba za aphunzitsi pa sukuluyi. Ndipo wapa mpando wa komiti ya bungwe la mtsogoleri wa dziko lino yochita ntchito zachifundo Avizenge Kumwenda ati chaka chino akufuna atatolera ndalama zokwana pafupifupi 500 miliyoni kwacha kuti azathandize ophunzira ambiri. Tili ndi chikhulupiriro kuti ma-sponsors athu abwera ndithu kuti azatithandize ndi kupereka molo wa manja kuti tipeze ndalama kuposa zomwe tinapeza chaka chathachi. Ndiye ndi chikhulupiriro kuti tiyesesa kuti tipeze ndalama zosachepera 500 miliyoni kwacha. Sukulu za ukachenjede monga MUST Mzuzu University, University of Malawi komanso Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources ndiwo apindula nawo kuthandizoli. Bungwe la Leap Africa lati likufunikira atsogoleri amasomphenya amene angabweretse kusintha pa chitukuko. Mkulu wa bungweli Akehinde Ayeni walankhula izi pa maphunziro a aphunzitsi 27 ochokera m'mayiko asanu a mu Africa amene amasula aphunzitsi anzawo komanso ana a sukulu pansi pa ntchito ya Leadership Transformation Program. Ayeni ati pakadali pano ntchito ya utsogoleri sikuyenda bwino muno mu Africa ndipo bungwe lawo likusula aphunzitsi ndi ana a sukulu pa ntchito ya utsogoleri wabwino. Ndipo mkulu wa bungwe la Campaign for Female Educators CAMFED Susan Sirika anafotokoza mmene dziko la Malawi lapindulira. Ndi thandizo lochokera ku Mastercard Foundation tinalandira thandizo lochokera mu 2016 kuthandizirana kuti apite ku sukulu komanso ndi mgwirizano wa bungwe lotchedwa Leap Africa anathandizira kuti athandizire kuti sulira maziphunzitsi athu amakhanda athu ku sukulu kuti akathe kumawathandizira kuti angachite kuno bwanji kuti asasiye sukulu. Monga tikudziwa ku Malawi ana ambiri amasiya sukulu ndithu chifukwa choti amakapita wakwatira mwansanga komanso kunamatha ndi mipo. Ndipo mmodzi mwa aphunzitsi a ku Malawi amene amaphunzitsa ku sukulu ya sekondari ya Likuni Amere Njewa anafotokoza mmene iwo athandizikira ndi ntchitoyi. Maphunziro amenewa anatithandizira kwambiri chifukwa chokuti ku sukulu kwathu kuja kuli ana ena kuti ndovutikitsitsa ndi ana aja akabwera timapanga identify mwangomuona mwana amene wabwerera unoti apa pali mavuto kwangobwera ndi kasakabagi musakabagi muja ndoti muli china chilichonse chake wina wabwera ali ndi masutikesi awiri ndi uja timawayesetsa kuti timukhazike apange suit environment imene ilipo asasirire za anzakewa ndi timakhala nawo pasi kuwalangiza malingana ndi maphunziro omwe tinaphunzira a Leap Africa kuti mwana timuthandize bwanji. Mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane kukufikani madzulo ano kuchokera kuno ku kanema wano wa Times. Tili ndi nkhani zina zambiri bwino lino.
food, and then suddenly felt the burn. Don't let heartburn or indigestion ruin your meal. Try Tummy Sid. It gets to work fast to stop acids. Tummy Sid. Fast, soothing relief from heartburn. Of course, Blue Band is amazing on toast. Duh. But did you know there's more? Blue Band can do your topping and your frying and stir frying and mixing. Blue Band for stewing, baking sauces, also grilling and toasting. Nice in matoke and ugali and tilapia. That's right. For breakfast, lunch, dinner, snacks. Tasty, crispy. Want a bite? Mmm. So yummy every time with omega-3 and omega-6 vitamins all for free. We use it anytime with healthy G. I'll be cooking up a song for my family. Yes, Loani. Zikomota kulandirani. Sorry, Pepanita. Bwanji goti. Cholembera chino bwana. Ife tu maoffice muno timagwirisa ntchito zolembera zake zimene. Cholembera ichi ndi cha bundle. Zolembera za bundle zakazi kukutumikirani kwa nthawi yayitali. Pano ndikulengeza kuti tabwera ndi zolembera zatsopano zomwe zili m'mapangidwe awiri, classic ndi winner. Zolemberazi ndi zokongola, zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. Zolembera za bundle zimabwera m'mitundu inayi, black, blue, red ndi green, ndipo mutha kugwiritsa ntchito mu ofesi, ku sukulu ndi malo ena. Akupanga zolembera za bundle ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Chimalawi. Gulani katundu wopangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone Blantyre 0888-107-261, Lilongwe 0886-074-737. Bundle, buy original, avoid counterfeit. Bundle, right miles with a smile. Zathu madzulo ano dziko la Malawi lasankha madera okwana 118 maboma 20 omwe adzifikiridwa mwamsanga ndi ntchito zokhudza kuthana ndi nthenda ya kolera. Izi ndi malinga ndi bungwe la World Health Organization lomwe lati cholinga chake ndi kufuna kuthana ndi nthendayi pofika mchaka cha 2030. Nayo Feston Malekezo ndi ripoti. Madera awo anapezedwa potengera ndi chithunzithunzi cha anthu amene anadwala nthendayi kuyambira mchaka cha 2018 kufika chaka cha 2023, komanso polingalira ndi kuyandikana kwawo ndi maiko ena amene akhuzidwa ndi nthendayi, komanso kuchulukana kwa anthu m'maderamo. Wapa mpando wina wa komiti yoyang'ana za nthenda ya COVID-19 komanso kolera imene inakhazikitsidwa ndi mtsogoleri wa dziko lino, Dr. Wilfred Chalabina Nkhoma, anati maderawa anapezedwanso potengera ndi kufikirika kwawo ndi ntchito za ukhondo komanso za umoyo. Koma sizikutanthauza kuti malo ena onse amaboma amusadzalandira chithandizo, koma kuti tikati tikufuna tichinjirize makamaka tiyike chichinjirizo malo amene tidzapite kuyika chichinjirizo chimenecho ndi kumalo 180 amene tapezawo, koma malo alionse boma lilionse lidzalandira chithandizo. Naye woyankhulirapo pa nkhani za umoyo a George Jobe ati kusankhidwa kwa maderawa nkufunikira kwambiri kupeza kuti kuthandizira kuti ntchito zothana ndi nthendayi zichitika mosavuta. Maboma ena onse tisawatayi, somatilena tisawatayi, amene sudamaoneka kuti akuvutika kwambiri ngati kuti anavutika kwambiri ndi matenda a kolera. Koma tikumbukira kuti pana nthenda yake imene matenda a kolera anapezeka boma lililonse Malawi muno. Ndipo pafunika mmene momwe ntchito zowagawira kaya ndi madzi ndi zina zikhale zomapitirira. Mdziko la Malawi maboma monga Machinga, Zomba, Phalombe, Chikwawa, Nsanje komanso amene ali mphepete mwa nyanja ya Malawi ndi ena mwa maboma amene amakhuzidwa kwambiri ndi nthenda ya kolera. Dziko la Malawi lakhala likuvutika ndi nthenda ya kolera kuyambira mchaka cha 1973, ndipo posachedwapa nthendayi inabuka kuyambira mchaka cha 2022, ndipo boma linalengeza kuti atha mwezi wa Julayi chaka chino idapha anthu opitirira 1500 ndipo anthu opyola 53,000 anadwala nthendayi.
bungwe la National Commission for Science and Technology NCST lakhazikitsa tsamba la makina limene lidzipereka mwayi kwa onse ochita maluso kuonetsa maluso amene ali nawo. Kudzera pa tsambali anthu ochita maluso adzitha kulumikizana ndi kumagwirira ntchito limodzi. Wezi Gausi akusimba zambiri mu ripoti. Poyankhula pa mkumano amene bungweli linachititsa ndi anthu osiyanasiyana kuwadziwitsa za luso latsopano limene iwo apanga mu mzinda wa Lilongwe, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la NACITI amene amaona zakafukufuku Mike Kachedwa ati luso latsopanoli lithandizire kwambiri kuti anthu amene amachita kafukufuku aonetse zimene iwo amapanga kwa anthu osiyanasiyana. Iwo ati yakwana nthawi kuti dziko la Malawi liwonese kuti lili ndi anthu amaluso osiyanasiyana ndipo kuti anthu akhoza kubwera kuzaphunzirako. Ichi tikuchitchula kuti poto ngati mkumano chipangitsa kuti aliyense amene akuchita makafukufuku akupanga ma innovation ameneyo ma technology ameneyo achithandizire kuti azathu ama industry adziwe kuti ochichita ndi chakuti kuti nawonso ngati alifuna kuthandiza athandizepo maka pambali yakuti makafukufuku ameneyo kapena ma technology ameneyo apite patsogolo. Nthumwi yochokera ku bungwe la Mzuzu Entrepreneurs Hub a Vincent Mbisa anati zimene lachita bungwe la NACITI zinali zinthu zabwino. Komabe iwo anati pakufunikira kuti bungwe la NACITI liwonesese kuti luso limeneli auza mtundu wa Malawi makamaka akumidzi kuti adziwe. Langizo yamba ndoti apange ma campaign ochuluka oti anthu makamaka mizi imene innovation nthawi zambiri kumachitika aziwe chinthu ichichi. Choyamba nchimene chachiwiri alimbikisenso mitima anthu amene akupanga ma innovation yo kuna kuti innovation yawo itetezedwa chifukwa pali nkhani yoti anthu akhoza kumaopa kupanga register chifukwa kuopa kuti aberedwa idea yawo. Pakadali pano anthu ochita maluso osiyanasiyana, mabungwe komanso makampani komanso iwo amene amathandiza anthu apemphedwa kuti akatenge nawo gawo paluso limeneli kuti anthu aziwadziwa. Pakadali pano akuluakulu oyendetsa ntchito za kafukufuku wa science ndi luso la ukadaulo atsindika zakufunika kolimbikitsa ntchito za kafukufuku ndi ukadaulo ngati nsanamira zachitukuko zolimbikitsa chuma cha dziko lino. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la National Commission for Science and Technology Akondwani Gondwe ati luso lotsogozedwa ndi kafukufuku ndilofunika kuti chitukuko chikhale chokhazikika. Luwereni Mpasa ali ndi zambiri mu ripoti lomwe wawerenga ndi Elvis Howahowa. Polankhula potsegulira mwambo wachiwiri wa sabata yoona zakafukufuku ndi luso ku sukulu ya Malawi University of Business and Applied Sciences MUBUS, Agondwe anawunikira zakudzipereka kwa bungwe lawo polimbikitsa ntchito zakafukufuku komanso luso. Boma lathu limathandiza research kapena kafukufuku komanso ndi ntchito za luso ma universities kudzera mu thumba lomwe timalitcha kuti Science, Technology and Innovation Fund. Ndiyeno fund imeneyi ili ndi ndalama zosakwanira pakali panopa ili ndi ndalama zokwanira 500 million and ndalama imeneyoyo singathe kugawika kuti tifikire ma universities onse. Mutha kuona kuti MUBUS payokha ili ndi ndalama zimene yasunga zokwanira 450 million, si ndalama zokwaniranso zofunika kuti tiwapase ndalama zambiri kuti apange kafukufuku wochuluka. Kuloona zakafukufuku ku sukulu ya MUBUS amadalitso Tsakama anali mwambo wapereka mwayi ubweretsa pamodzi akadaulo kuti athe kukambirana. Sabata imene ndiyofunikira kwambiri chifukwa chonena kuti ndi sabata imene ikutithandizira kuti kwa anthu amene amapanga zakafukufuku komanso maluso osiyanasiyana tiapatse mwayi oti aonetse zinthu zimene amapangazo. Motero kuti sabata imeneyi kufunika kwake nkonena kuti ikutipatsa mwayi umenewo kuti anthu amene akupanga maluso osiyanasiyana komanso amene akupanga zakafukufuku aonetsere poyera zimene akupanga mu ntchito zimene pano pa MUBUS. Chionetsero cha masiku atatu cha sayansi chakhazikika pamutu wakuti kulimbikitsa kafukufuku potukula ntchito zokweza chuma. Kampani yofulula mowa ya Chibuku Products Limited yapereka mashini osokwera okwana 10 andalama zokwana 3.5 million kwacha ku bungwe la Tikonze Ababa.
bungweli limaphunzitsa anthu aulumali osamva ndi ntchito zamanja. Mkulu wa kampani a Gerard Bola ati apereka thandizoli pofuna kuthandiza anthu aulumaliwu omwe amakumana ndi mavuto pofuna kupeza ntchito. Kumeneko kudapita Thomas Kachere ndipo akusimba zambiri mu ripoti. Abola ati kuthandiza Malawi ndi chimodzi mwa zolinga zawo ngati kampani. A Henry Mbweza ndi mkulu oyendetsa ntchito za malonda. Ife achibuku sikoyamba kufikira anzathu makamaka atikonze apapa anatifikira ku nkhani ya machini mmene mwaonera pano sukulu yawo ndiyo akuphunzitsa achinyamata makamaka amene ali ndi ulumali osamva luso losoka. So ife ngati kampani yachibuku tinachionanso chinthu cha nzeru kuti kutengera kuzomwe tikupeza tathandizeko. Munditsimikiza inu kuti nzathu oti sakumva kuti akapange nafe compete even ku interview ndi zina zotero zimakhalabe zinthu zovuta olo even ku sukulu kumene amavutika. So titaona luso limene akuapatsa kuno losoka tinaona kuti ife ngati achibuku tathandize. Monga pano tabweretsa machine osokera okwana 10. Mmodzi mwa oyendetsa ntchito za bungwe la Tikonze apapa Apese Manyozo ati ndi okondwa ndi thandizoli. Ndife okondwa kwambiri mena nene abwana anga mucha ndicho chapamtengo apatali kuti achibuku atithandiza kuti pasa machine kuti tithandizenso ana omwe timathandiza adefi kuti apeze zochita. Ifo ana adefi samapeza zochita kwambiri amangokhala m'manyumbamo. Ndi ndife anthu osangalala kwambiri kutalandira machine amene kuti tithandize kuthandizanso ana adefi kuti moyo ukhale wabwino. Tikonze apapa imathandizanso anthu omwe ali ndi vuto losamva kuti azitha kuchita bwino pa maphunziro awo. Chibuku Products Limited ndi imodzi mwa kampani zokhazikika mdziko muno ndipo yakhale kugwira ntchito zake koposa zaka 60. Ndi nkhani imeneyi yochokera ku Chibuku Products Limited tafikanso kumapeto kwa nkhani zathu mwa tsatanetsatane madzulo ano koma tisadasiyane na inso mitu yake. Bungwe la SEEDED lalembera kalata mulangizi wa boma pa nkhani za malamulo kuti asiye ganizo lofuna kupeza kampani yatsopano yosindikiza mapassport. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wathandiza ophunzira ansukulu za ukachenjede omwe akusowa ndalama yolipirira maphunziro awo. Ndipo dziko la Malawi lati lachilimika pofuna kuthana ndi kolera pofika mzaka za 2030. Nkhani zathu mwa tsatanetsatane madzulo ano kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times ndi zomwezi ndipo ndimakupatsirani nkhanizi ine Brian Banda. Usiku wabwino.